Kurban itu standar minimalnya adalah, standar minimal ini, bukan maksimal saya pakai. Standar minimalnya untuk satu ekor kambing itu untuk satu orang bisa mengikutkan satu keluarga. Itu standar minimal. Untuk sapi, standar minimalnya adalah tujuh orang, tujuh nama yang masuk dalam sapi. Standar minimal. Tapi iya ko tulle semessengi siddi saping, boleh. Iya ko meki patamai aleta siba beneta nasaba mampui, boleh. Jadi berkurban dengan istri, ikut juga suaminya, ikut juga misalnya anaknya, boleh. Iya ko baine mi siba lakkai mampu, boleh. Tapi iya ko ciddi mi mampu, lakkai tapatama. Aja na bainewe. Kecuali istri bernazar. Makkeda baineku, "Apa mi PNS?" Ah, de namarigaga. Lakkainna tasuro tama, napaccioi benena. Ah, iya. Tapahang ya? Makkeda naiya pole addi, iya cocok ni namui ko mappole addi tetta tokko baine de moncaji lakkai. Ah, iya. Jadi iyanatu nangka tau panrita makkeda karobana lakkaiye untuk istri dan anak-anaknya bisa dia ikutkan. Tapi kurbannya istri itu hanya untuk dirinya. Ah. Makkiro, jaji lakkaitta natapatama. Iya. Iya miro idi janda e aja natapatama lakkaitta, pak matei.